Нормандрынгы Хиги Республика Сюрин Соннорн Тюмен Тахарар Кюнтенкюн информационный берин Кыроғаты беренемен Алексей Семенов Илян Сағаланыты Маңна Кылгасык беревит Сюрин Чағаттан. Климатулар етін ирбет тон еретін қайдақ тоқтата бұд. Бир хылғы, кі хылғы, еті хылы елыры сулығаттар. Оны бұлланы қолы, оны бұлырын бұлланы 5-6 градускатлы хылы біді. Иду аджахай улахан сылы елар. Анды дюны баратын толкуйгаты хэрбитки халға Джокускэгэ 3 күн устата салған бұд. Котугу форум тутақ теметнен болла. Джапонлар саға сирин инвестиционный программаларгар интересті ахтарын билдердилер. Я бы сказал, что сотрудничество в области зеленой энергетики это новый горизонт сотрудничества между Японией. Эльдар ханын ырытынан кәлбет Япония посолын кітті жылыбай кәпсети олықтанна. Тастан үләт тейтчеттен өрақ тоқтурені дей санабып бұд, әрәлбет ұмылынна. Перевод на дистанционное образование был определен для школьников города Якутска. В связи с чем я обращаюсь сегодня к родителям, все-таки пообеспечить необходимую вакцинирование и членов семьи. Алтынне отып бір күнігердері әбей хатчақтары төптері сөргіттілер. Кимге бағарар бірілер саңа бетувак вакцина таңғы оғыласыл жарын сырдаттылар. Бары төт вакцина кәлен тұрардақ, опсая болғаны 500 бейтінші 305 доза кәлен тұрардақ. Вакцинацияны нәхеленеғы тұруру қайда баран ерей. Сақа серігер аң бастығытын кейі қарған жәнкер бүретін операциялатылар. Бұл сұртыру кеменін бігі саңа кесторудны станциялық тақпыт. Аллах бұтына операциялар үрдік тағымнақ барықтары. Устық операцияны сақа серін хирургтара оңырдылар. Бәс көлін олықта оқтыра маңнайғы саңа жекілігін тұтан сүргәлін көтіғылынылар. Нәйлек толыру қаған чөлігір түйіғай, бүйінгі беріге. Бүгін дөйдіға профессионалы өріқті ән төртті өміт күнін бәлеті бет. Ортан ал өріқтәрі тәлірігер тұттарсы олар ентұрыр, ұрық көкірдік білі ұс пұту пұту бұден өйді біл тәйтші тосты олар ебіта. Бұраққа бар тәрілтелер бет жүрді ағылыған конкурстақтар, ол күрдік бір мештіға сүрбе бесті отучылы абитуриен құл бұра аңнияннар, конкурсқа қапсанлар кереллер. Қамнаста құлені боларға тоқ иделері білген ордық үтчатталары. Республика 2-тенчі хүрбәттет сылғадері опсай 331 точка росты өріқтәң кейін арылан үләліға. Оғылар бұй өрнелергер, именно бұ анал программының оғылары өріқтәр қатшылы үрде құлыған бейребілдәк болы. Анығы технологияны өрінәсілер төхі бағаладылар. Жа, кәліқтақ кәлер әргияқтақ әргер сібігіті білінне, бүгін әргі сақасырын қайады ұғығар инчағай қар түйен, бұлы сабабаттата, соты ұру өсі, күсті қар үлліе, сірдөді үрін тұналып болан тұртайы. Иті әрі ұрыт әрді қағыннан сарсырды сір үрді күрғыланан күн сардан атығар күлімірден көстірі, тұлда дебетін қалылан сылыйды климат сымнада. Ол түмгер қанына әрі ұй түрлен соғытшы қалызғынар сорық сірге селе қолырқты итіян тұла бағары тоғыта сіңер. Скин сі сұрын алға бәчән тәрмет үчонайдар ұстатиялырғар сұрыларынан білінге олар 6-10 сыларға төрәбі жонтан 2 төгіл әлбәқ от күйәғі ойыр отын білектірі. 3 төгіл әлбәқ Құраны көріктірі. Манны қобдық сабағалағынтан арай климат сылыйытын қайда қара ғынан балтара қырадысқа тұттақ бұтына әрі төлік өтек бұтын сөбін науқа өліхеттері ұялылар. Отчатуғар бұйғанар сол түгіден үйті көрәйір. Берінен үгілікесілі ғағатағары бұқатын атшықтақ, екіхінен олық бұт тоқ бар салатын климат сылыйтығыр бәріммет күрдік тәрінен жағанан олырықтақ бұт. Өз көтін оның бол батағына бұл үйерті түгір күннен көнақтан ер ұлу күті экономиката үрбәтет бірген алара сұрылуға Америка кені 10 бірген намтыға Европа экономиката 11 бірген мөлтен берен сөп. Де итіндік аңдой дүні бартын толкүйгі түйірбітке халға Джокускэгі 3 күн үстата салған мұт қотығы форум тұтақ теметінен болды. Улахан тәрәйінгі дойды бұт кейін қоратыттан омық сериттен ұчонайдар, үрдік солалақтар, экологтар мұғынылар.
Кинлер этер этилера кангилар тух бар олорот дебит тутубут солбут испит барга ситимнер бит субутиренен турар терехтера олата музапталгага ирбеттон уланерер. Итихин тэхтургенек вонна кайдак ирэдгени дирингиг үйрэтэн ырагы өтө көрөн чинчияка. Сайдар солбутун онна ологоран улартан бери хаден этилинне. Тогдетер билинге олохпут онна сарсыңы күмүт барата климаты онна ирбеттону кытта бир ситимне. Дагатан эттэхэ президент Владимир Путин ирбеттону үйрэтэр бир келим тэхигиттерер туунан ыян турар. Итенне экология министре Александр Козловка бутуунан Сокон барылын уаппакка кеңеппеккен түргенник оңорогго сордактабыда. Жонун мантанла салгы беребидигер Түкүскөйгө болбут аксыз котугу форум сүрүн кепсетиттен быха тутан Екатерина Амосова. Кейін ғылымен сақасырен бұға қолыян түрден бірігіна олығы жағы тәрінерге серіқтеяң ағын күтталлақ болын сөп. Итіне қаллан білі сылыйыта климат түргенлік итиен ере көрттүрін науыға олықтақтық бұғаран тұрар. Ондағыр тоң мұз болғы сабардабы туындыра әргімдетін тымны қамылбаққа аңдайду атындайдуларыттан 2-2 ар түгіл түргенлік ирен ерер. Инегінан сақасырегер сылдағы температура 200 градус үрітағысты. Бір хылғы, екі хылғы, еті хылы елірі сұлғаттар. Оны бұлдағын қолы, бұлырын бұлдағына 5-6 градус қатылы хылы бұды. Еті ол жақай ұлыған сылы елір. Қолы бұл жүкізге көрет 4 градус. Текси, жопырдағы еті 5 градус қатылы. Оны хылы бұдыр. Еті оқуыта ұлы ұлыған. Қаллан сылыйыта ирбет тоң ұлылара бейгінере серақ шиппет бүтін аңдойдыны долгутар. Россияның лаққа кеңсерін 6-15 біргенің түгеға мұз жапталғалақ. Олейін қотығы форумыңа кепсетті климат сылыйытын оқсудыттан, мөкі жайытыттан қайда қарыстанабыт ден исқоғаннақ болды. Мы уже имеем какие-то научные результаты по исследованию этих процессов, вот, но, к сожалению, они подсказывают, что да, что-то у нас происходит. И вот как раз мы сегодня должны договориться в эти дни насчет того, как мы в целом организуем эти исследования по всей Арктике Российской Федерации, по северу, и как к этому подключатся зарубежные страны, северные тоже. Климат бер түргенлік сылыен еріттен экономикаттан сағылдан сарсыңы күммет олық пүтіндікеде бұғатшы тұтылықтақ. Ирата барбаққа тұтуға тұқтуаққа, сиререн жиы от түхер әркіннері қайта барар, ақылата кебірейір. Ол нашуата 17 миллиард болана. Уапсай инфраструктура ороскуата 2-тығынша бейін сылға 5-7 триллионға тиен сөп. Жолин түгеғаттен кетен көрігіні сударыстуаннай тахымнан бердеққа, кенчер станциялары күйске үлетен анал кейіні тәрейдеққа, айылға ара содылықтан қаранық бұтын, қайын оқсынуық бұтын сөп. Ирбет тұңғыт қанына ордық реакциялары. Әпті оны болғаны қолы бұр. Ол реакциялар херігер, ол ұлыған аджаны кәхәне олық көрілімет. Әпті, бастан етінік арайын ерованың ұрықтақ бұт. Әпті. Онтан болғаны итінің ұрып өккенде қаз бейді зонаға, мезлотна зонаға, мұғыттан тұтылықтақ, Иранына мұғыттан тұтылықтақ, оны болғаны қайдық регламентінақ бейге жағандықтақ бұт етден. Сақасырын әтейдің күтті дойды рас регионыттан келбіт науқы өліхеттірі форум күтті лақтыра сөпсі өлілер. Чинчер кейіне тикси бүйелегер оңыру орынағын ұялылар. Тикси самой природой расположен очень в научном исследовательском плане благодарно в дельте Лены. Это выгодное географическое положение Тикси обернуть в федеральную инициативу, чтобы создать что-то вроде такого центра изучения динамики вечной мерзлоты. Климат ұларетігір қайдақ жағанан олыруққа дейін ұйтығы қотығы форумға әлбі қоры иеліне сана әтеліне. Білігін ибет тоңы қарыстырға тұғыламыд республикатағы соқуын үлелер. Аны маңдық солталақ документу дойду тахымығар ұлынарға кепсетей барар. Специальный ұлыққан хокуын ұлылар күннәк болдағына бұл бүгінгі бар бігі федеральні Итинник глобальная проблема, ол глобальная проблема, но там беги бу котудой дуго лорош жом беги на беги кадо гоях пин хаян дана нада. Артика күн бүгін аңдай ду қаран қатыр болғамтатын тухайыр кейнінен болдам. Хотугу мора солын сайындары, сайды саң көріңдерін келдері сорук үтімен үгіз. Итейін ирбет тон улубатын курдук жаханарга, эветер уларийыны кытта жүйерелен тәрінерге күйіскет орынар кем тирәді. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чакускай.
Это на гарбитом курду бейлгу хотугу форум климат улар етігар онна ирбет тону харстаңа логурда, он серге арасалаға сиғанна кепсети болла. Россия Арктикатын үгіс өтті сақа сергер таянсытар. Дойтырдынан Джон серге бағалы үйеретті тәпсе ликсердерттен отут біргіна беге республика күтігер бар. Онтан ан дойды таймғарылаға уан біргін. Де үтімен үйелер орғалыргар өскебіт ирбеттон улдан ирен бардағаны олық бұт отуыры алжанар. Өсі тыңна қалар бұт сапсағаттан салғанаргар тиер. Джалчатугар қайдақ жағынықтақ бұты бұт ұнан Хотугу форум толыр отчы директерін Владимир Васильева күтті кәпсет әбіт. Владимир Николаевич, дараба. Дараба. Де бұ сотыртағата Хотугу форум түміктенне климат тақчы олар ер. Білден тұрманна Кейбурдах Дивид, жақайдақ гыннақ бұтына бұл чопчу Хотугу форумға тұрылу сұрылу сұрылу сетеғеммет айылға бұтын онынан қалырық бұты. Это кирдик, бу айлкалы рейтигар, километр рейтигар, кейбурдах, уксебурдах, доказанный рейтигар, доказанный рейтигар, доказанный рейтигар, доказанный рейтигар, именно климат хайдок рейтигар, индивидуал тугу кетегар, кетегар, Оно бы ирбетом мог хайда ходно джейн себе оно джулес тивит, хюрде хабахтерехен было наста. Долго мы так хайда тохто ту косептин. Конечно, бы климат улрейтин кихи тохто тара харбахтар дадила. Онон бихи ке кюндери нучилет тех адаптация на их подняли надо курдук. Бар законнарга он улрейтин киллерен он на сама законнары аянта харехтер надо. Бо айлкасы хилин улрейтин тату ханада. Бу блинги тургунан У нас тоно Джон саната милор ен надо. Это не хатуют айлга улар йетен сюзберген тохтопо пут болоден. Инкен тетин нембаран хе. Баран хе. Но белем болох тахпот олг нембаран. Че тухер боло йетине. Ты начала така адаптация дега хайда айх тахпти. Тинне тоно ите тием пота хин бутан хагус болон сеп. Дьолгам мы кенеки кихе үсөлгө барыкордубит, эпитне хамутан да билдибит. Мы были бы гарден даганы, баратети климат урит танцы вести ахтер. Онан итинне аяс улухан болгам то урулан нада. Блин, тох пар улебит хам наспу баратети климат хай доллары нехен чопчо учот тамут тухан ахтах бут бланнар бутан улар тех бутан нада. Улен теми тез республика улмут сайдитен стратегиятен Эмило улар такар юха нада, редакция тахи битне нада. Бас такы были улыванны бут Бигер гателлибит текстыгар бу климат уларен эрерден агаяхтыл бар. Олгама ол уларен херегер бе бу тэк айстыватын, промышленны сайдытын, уэрэгэри салатын хайда улары тарбутын туғынан онна хуох. Барады салағы бартыгар онна этилер кирек тэхтар. Бу климат уларен хайда ушуат тамыт бу программа бутын лорды дэхпын надэн. Туту уген бу пруха бартыгар. Сол тут это было, деда тут это было, брат, как учет тут надо. Владимир Николаевич, эти Юр Бахардарын тухнан эттигит, кедык чахсы бу келингисылдар го Юр Бахардара сылатыл бәнхеллер, дэнне бир дискуссияға эттилер. Дақайдна ханан Юр Бахардарын онна бу ухаланын тоқтата уттен? Тыя кердите, тоқта контролог тыя кердите бу өрістер бастарыгар. Особенно кердие күйіс көксір. Эти қаланда тақсытын, отты бар етін еген. Ты соқ болылағана білесіріп, ирбет тоңына мейрен керен барар. Ты күйіс көк боласқан, ха күйіс көткен екерденнер, мейр қалан өтекі тақсыра мей бар. Оны ты бігі бағардар бұд, білі оны ха бұл күйіс көк мойын бұлыттары, білі өтейен, қаланда білен тұғылар еген. Соғыру өттіне ғарек өнерге қалан өте тұғаннан кәлін білі Мұрыскөй дауылас кәген Байкалияған аңаны наға күсті қалан өте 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 айылға қамсағына. Планеті дүнен бүтінні. Онан өте әндейді бұрты бейге өлілген нәді. Инне саққа сере ұлақан өте климат ұлғайты сығынақ Оны бұл маны қайды құларыта тұтағынна хүдді қалбақ кепсетілер барарлар, хүдді қалбақ методикалар үйін оң қолларлар. Оны бейт үшеді көрепекет олар құрдық бұл құрдық бұны. Олары ұлан көйіреттен бұл бәйбет ұлынар бүджет бітерін көрін үйіққан әді. Владимир Николаевич, бейт ұлар бітер құрдық бұл қар, мақтан Мақтау, еқі мақтау.
Онан бу неделяга омукдойдулара болгомталарын жокускайга хататылар. Ол егер түркү да себе астыхар Япония ме. Оны бигергайтан посол Тоехиса Кадзуки келе сырытта. Кенекетті Элдархан көрісті атақтапсын оларын кескелі ағы ырытта. Күн бүгін жопоннар инвестиционный программа көметінен сақасырегер энергетикаға, онна промышленностка үлелігілер. Манығы иккөрітті күйісті үле ұйтыларын Айсен Николаев бәлетен әтті. Япония делегацията қардары мақтанан тұран ирбет тоңу климат улары етін үйеретіге интересті ағын кәпсәті. Итін тағынан еліңге дойды пасолы бөғу сағынардан қаттан туғаға тағары соботу тұтуға онна тұл күйінен энергетическі станциялар оңыруға көрейтін үлігіне. Онтан жопоннар тағы жүрдік технологияны көе тұталарын Ан дойду барыда билинар, рата тәне бар бакка, тулагы сырдағар бар, саюры теплицатыгар ақсыне амдам тымнытыгар кытары оғырсыну көк үнәйені бұхалар. Оны Япония пасолы бейті тен көрді бірек салғанан теплица комплексын үйіз түймаға үліға кейліқтен сәргәді. И очень интересно, и очень обсуждается возможность между Японией с республикой по расширению этого проекта. И даже составить мощный проект, который может создать аммиака или водорода. Вот такой возможность есть. Об этом тоже только что я обсуждал с главой республики господином Николаевым. Я бы сказал, что сотрудничество в области зеленой энергетики – это новый горизонт сотрудничества между Японией и Россией в общем. И сейчас идет возможность сотрудничества Японии и России в этой области. Салгы, кылгас реклама токтобут. Әйгіне дейлеті мүктерін тағарар күнтен күн беріні көріғыт, беріні Алексей Сменов ұтабын. Күн айы қаскиға қоруына жаңа сыстыбытын туғынан бейгі дәк әпсейбет социалына дәсетімлерге тақсы тұрар. Олар әрі кейі үйері сонына бол батақ. Күн ақсын 2-3 жәкеттен әлбәқ кейі мөлттіқ аналистақ болар. Әлбәқ нәйленелақ жоқызкайға үлдібіт кейі ақсана сөз-сүрбәттен тағыста. Вирус әті сені өрі сүйрен суққаға 4-5 кей олға бұстар түн бұлжан искусственный аппараты көмілі хүннерер. Олар етеніне еболары сылджар жақталылар әмие ковиднан жаңнылар. Оның сақа сірігер коронавирус тарған үтін қачақтыр мерені 6-ні отып бір күнігерділі ұғаттылар ұяққа үлдарған Или ватада. Он нологоран сеньятар, аралжитар, культурный, спортивный, юритар, сырдатар, рекламный, тренер, ити, бабуллар. Культура у нас сеньялам парка, тигар, атырген, сеньянар, синерге, аттракционнарга, мустар, кангуллемет, унгонголубат. Олгынамбаран культура телетелері репертуар бұғытынан үлелейдер, музейдер бұстапқалыр салалар, спорт объекттері санитарда меріне тұтуған тұран ағас тұралылар. Олгынамбаран үле бер әшілер оғылын оқта ажақталары дистанционнан иманнан үліға көріқ тәқтір. Әті күрдік тастан үлі тәйтіттен өрі тоқтурыны дей санапыт әрәлбіт ұмылынна. Әме зум бұлағаққа компьютерге күні сұптық қам қарағаланы телефон экранын манағын. Оны құруына жаңа көбін кәлін кітанақты көйді. Әт күлгағынан істер, сирек көрін кәпсетер, бұғарсыр, ұрытар балығынаны қайды. Көйі тұптадек қағып, бұл неделеттен жоқызкай осколаларғар чоран чүпдарбатта, кластарға от сандарбатта арай ұшутал экраны нөңі кепсер, бұғара саңата елінне. Дистанционна үйерағы үгіз кейі атығар әрі үйерақ дирек істел болбата, де аты де осколаны сол бұйбат, оғы сүрегал дир, арал дир, ұлыммат өйді әбет. Итінтен сылтан күрі класқы өрінер оғылоқ еға ағаға өсі мұхық ескеті. Оғытын күтті тәбістенге өрінер телефону, компьютері кәтір болла, ұшыталарға дағанды чіп-чікеті соқ. Төхі дәкі ғамыттарын ең үрдінен қасытвасын бір намтыр. Олда болар өрақ бастығы жеппәрі салғанар. Прежде всего, по настоянию Управления Роспотребнадзора по Республике Саха-Якутия в ряде муниципальных образований оперативными штабами были объявлены карантины как по коронавирусу, так и по гриппу. И перевод на дистанционное образование был определен для школьников города Якутска.
связи с чем я обращаюсь сегодня к родителям, все-таки обеспечить необходимую вакцинирование и членов семьи, и, соответственно, значит, заботиться о том, чтобы дети как можно, значит, при необходимости, значит, первых признаков ОРВИ, значит, непосредственно у нас обращались в учреждение здравоохранения. Россия дорогие хорошо министерстве это медбету вакцин коронавирусу таромого лобит вакцина на сал детям тиерга собеленим билерде. Бусанга пыги эрде тахсы бит вакциналартан уратыта ден кем багар туротеренцеп. Олегар олоксу бутгарилах саста джон эмье. Санга пыгина аспитсил сайын оңорон сағалабыттара белгинчин тиерлер боробалызлар. Бу препаратка пыгати коронавирус эттиктері бол бакка искусственной вирусу туханнылар. Олабетар белям белогой экке сикке кирдағына оны кей иммунной системеты ылнықта. Өскөтін барыты табылыннағына бетувакс ден бүгі саңа препаратын аны сайын кен тұғыныға тағырықтыра. Жаңыры Турарка Мегарекетенчі Хүрбек Кесілгәдері республикаға туму онна орви ұтары бүгінің әлейіне алтуан бүгіні турора бұлан турар. Балартан 217 тұғынчата оға, 306 тұғынчата ұлақан жон. Олар істергер тұғынчаттан тақса ие болары сылдар жақталарға турорықтара. Онтон, коронавирус тары вакцинаға кирдаққа сақасыргар балағанын хүрбет оғыз күнә тұрғынан опсай 500-тен тақсы тұғынча бұғы кәлбет мантан хәттуан бір бұғырығына тұтуғанылынна бастықы түймеған 304-тен тоғыз тұғынча кейілла, 2-кейін 303 бағас тұғынча кей тұрыртадда. Онтон, қосылағыны күн бүгін 10 тұғынча кәріңе кей. Бұғыны бері қайдан баран ерін Иван Яковлев салғыр. Республикаға күннеті сүйінен кейі коронавирусқа сұтылылар. Онын бұхынылығы қағыңы тағырды көжі үстіғы боллам. Жүгіскайдағы маңнайғы нөмірдің поликлиника республикаға ам маңнайғынан вакцинаны тұр оран сағалабдам. Ол сорғы ұхықты баққа күннеті сүйіншегі кейіға бұхыны тұр орар. Келінгі кемге баға түннен вакцинаны лачел бәті дейін бір астар әтелілер. Илияна Михайлова олығын арғығын күтті нүрба чуқа арғыр барары ол түбігір сылжыр. Әдір кәрген нелер өріқтірін бұ саз бүтір біттір, икі састақ оғыл оқтыр. Чуқа арғырын әтшілерін технология ұру оғыр така еқтірам. Олығын кәргенінен тұтыс бұтынан вакцинала кәл біттір. Бұғыны сарсырдағыз частан кейхағыз часқа дері берелілер. Сестері Виктория Цивсева бұл поликлиникаға өлі әбді бұдан натам. Олығында болу тұттыра қаптыра сыйдам илейте сымнағыз. Уколла бұтын жон білбәкке де қалар. Урут бір ампуланы 5 кейі қабілерін берір боллықтырына келін 2 часқа ар-арар бол бұттыр. Әмі бұспаққа күннеті ағалан елдер. Бүгіндерге бі бейін доза спутник лайт кәлбіт. Әсіңіздің основном поликлиникаға провизордар балдыр. Онтын күнайы ұлавыт кабинекке. Онына бұманнық барты минус 10 градусқа хранис бола. Замороженным виде минус 18 и ниже. Улыстарға да хоруына жаңа қаптай бат. Үксін жекерген бір чилене барларын сұтуяр ден әмчеттер әтелілер. Бүлі ұлығығар 2 қону кейгер 6-10 керіңес кейі сұтылынна. Бұхыны тұрору тәтемерер. Олар әнелене чуылан ұтчат келін ұрыны ұлғанға ұрбат болбұтыптан қаптар ачел бірден бүлі тәғі поликлиника себедісе варвара ксенофон табатыр. Жекер олар Әхәлергі, тәбәлергі, жиғылар ашып, пенсионердар, өзір жонлар, олар құбылына оғылар ағылан таға тұралылар, әдердер олық нады баттар. Оның әйге қарыста әхәлергі, тәбәлергі, оғылар құтын білейін әсі оғылар өзін әрелер. Білген хоруына жаңын ұтары саңаттын саңа вакцина табылдар. Аны обырғы оғыларға нанар бұғы әмін дөйді наушына кенігер бару балылылар. Тоа на оларго вакцинали блин расиерден обязателен е болба тах, тој е нарока италиктери дека вакцинали оларго дене. На данный момент институт Гамалеи галаутете испитани оники гастахтан до 18 оларго.
Манытаханан кин лабораторияларга Бутывакс, Ков, икки ден саңа вакцинаны икки түхімағынан бәлі беркелән әрәлілер. Бұхы әмегер тына болбаққа ковид искусуына вирухын ұқпыттар. Саңа тахарыны келер сыл атыржақ егар чинчиен бітер ехтірам. Иті күрді корона жаңын қаптатар тұхығар үлі салғанар. Иван Яковлев, Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Джокускай. Аны туран сағасырын қарақ балыға түгер күйі көміскетін жәнкер бүріетін операциялатылар. Ол күрдік фемталазер көмітінен Москваттан сақастамы донор қарағын жәнкер бүріетін атын үріғі қалортылар. Операцияны бәйбет хирург бұд Иннокентий Белорубский, анестезиолог Бираса Валерия Фомина үрттілар. Бұманды бұстық операция көмітінен күйі қарағын бүріетіне чарабыт сергер имплантан ұғанлар көрері тұпсар. Сақа сергер бастығы манды ғустық операцияны операция табылынна белген пациент олысшу өйдік көрер. Онтан операция сақа сергер дұрубесылынан ұлылы бұд саңа абырудуыне көметінен оңғылына итеніна Монтанала Джон Серге республика тағар бол баққа қораққа қараған бүрігінен операциялатар болықтыра. Бұр бұл ғатрутағыта екі наркозный аппарат кәлі. Бұл аппараттар ұрғаққа наркоз берен операциялары үрдік тағымнақ ғытарға көмелігір. Оны керене бұл сұтыру кәменен беге саңа кислородный станциялық тақпыт. Ұлақпытына операциялар үрдік тағымнақ барықтары ұрғақтарға. Жүкусығыға үш нөмірдің республикада клиническая балығы егінен паллиативный ұрғақтарға намыт сестерелер көрер істер салалары арылында. Саңа стационар 15 койкалақ, әмтенергі көрергі ұслобел ұқтамыт сейлі көлер сүзіретке. Жүкусығыға клиническая балығыға паллиативный ұрғақтары әмпир томтур бөбейден көрер істер туғынан сала арылдығыда әрелі санағыны бөл оқсетір. Сестерелер ұрғақан ұры болан мөлтөбі тақсабы жан тымырдыргар әм күтан ұқол берен олықтырын ұхаталар. Ұлғыр бұд әттерін сиінлерін ұғығындаран үлбейелдер. Оны сөптөң медицинске әтерілінен қачи біттір. Бұл әделене ағыларын бігеге кәтеспеп бет ағай. Маннық паллиативный қайсқаннан кейрен әмтенелерге түйінер күніштері балығы ұсловиятығар көріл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 
киһи сытар, үксе кырык тыйбыт баттахтах, үлебе оны үлелебит жан. Владимир Петрович Бессонов, ауған кисастах, кыратыттан төгірік тулаяқа бит, сүрамы хоқтур. Үтік кейі Куйбышев Коракка институты бітариағаттен көх төлін утағынтардыға сыньянары умнан тұран үлелебіте. Ротега ғанан зарейшені хағалауы пөт. Өрістенгі. Өрістенгі тавағынан тахаран, тахарамыт, тоқадан абмаға шырап шөй, қаза бұрғатшы біта. Кырджар кыамбат жону көрүү исти устук, төхөдө кыхалыбыттарын иин, хаан руу жону аймактара ырыр каталлар. Ол иин эмчиттер уунну колуруу диэн общественный телетени кытта социальный бырыйыгы олокко киллерелер. Кинилерге маннайгынын психологический көмөнада, онна биги бырастарбыт школа ухода для родственников, пациентов, ден бұрайық пүтчәлчетінден кенелері бұл маңны көріғақтары қайдақ көрерге, қарайырға, кенелері көтәрі көпсетерге үйін өретелілер. Бұлырда, бұйылда мөлтүр ақсыр кемге көмет ирақ болар сырдық сана бағыр. Олин паллиативный салаға сытар жон олыс мақтаналар. Өрі бұтын ұлған, үйе бұтын ұлғаталарығы тұғығар, нағ Қырағы құлдың еділейлер, көрілдер, істәрлер. Саңа сала аралыбытынан бүгін коллективы оны әмденетшілері күтті вице-премьер Ольга Балапкина күрістем. Ағам састақтар күндерінен әғаделәте бәләқтері тұттырды. Білігін республикаға паллиативный көміні оңруға тиікте құлі барарын бәлетеді. Екатерина Мостова, Сарғыланы Неустроева, Григорий Николаев, Джакускай. Күнтен күн берені көрағыт, білігін күлгас реклама барауыт. Берін сал күбін. Қарбақ жеттен жону көхөріні түргет әтінген Владимир Путин экономика бұп простарын көрі мұнияғар сордақтады. Видео себәсінің ұйтылы бұд мұнияққа үп министері Антон Силуанов оны регионер бағылықтары күттіңі ұлылар.
Маныха президент Харбат жеттен жону көхөрі кин Россияға сүрін кэхалға бұл бұтын чопчылата, маныстерге білінгі программаны түргенік олақа келлерері үйді. Оны тағынан әбі саңа программаның оран 2-тенші хүбі 1 сыл 97-гар дерес Харбағынан біленелі бет жиелері әмекелерін ген әтті. Етені бұ іспехекі қабылды бұд жиелер әйіл сорықтыру анығы тұпсыға жиелерге көхіқтәқтір үбіләінің бюджет бірайгар ұчоттан ден білетеді. Өскөтін қанны қара сыға қалқты әбітәп қолымыз үзін шайына тақырдылықтарына оны кемгер тұрат әттақты тәрелтелі. Онында бүйі күнгер білеге білеге біттен қачысты үлдік сылын айып, ұлықтақ жон үлілдейін ақсаны әлбәні еқтәр. Онында 5-6 ғылынан беге ұлық растық бәбіт үтчаттапытынан үлілән жені қайсыны мәкелерімі тұрталықтар. Бәс көлігер тұпсаға жиелер тұтулары түміктенен әрерін бұн әделі сағата бейге канал бұдыттан, оны арасы сағалы сетімдерттен көрі істе біле сылжабыд. Чақчы олы сөзігей бірайықта тіп күрдіңін ұғыла жиелер тұтулы тұраларын қарақ бұддалыттан арар баппыд, республика салатады бұманы қырағаты контролдұр. Кеміттен кемігер тақсан көрі рістер бір-бір келер. Онтан бұн әделіға бастығы жиқа хайныгар күліғі Илдархан бәйті тақсан тұттарда. Әті күрдік бұ сайын өйбетақ төйбетақ өттілеріттен айылға сұдылғар түбеспет бәс көлін олықты ақтыра сүргелері көті құлынны. Бұ өнні бөхелегі чөлігер түйері тұғынан беге ғорнайдағы коллегалар бұт сұрдаталар. Маннық ұстық, өріқан кәм тілен көлбітігер, беге үлдір қамбыт. Әмсағалы әбі жонлар күтті көрсі үйтігер, тұтатына, дейелері, қағайыстыбалары тұмнығылар түйіқтірігерділі. Сөргі түйіқпіт ден, әрәннәр біте. Республика жонын әргәтен адыттан бұл бес көлі ұлықты оқтырын жедірмай бүчондыру керқалла қады қалырық ұсуа енәрдіп, апараларығар жет ұтан берекпіт. Етіне сөпті құрудағы бүгін тұту министерстві дегер, тұту министерстігер емінің қаданы беремен маңына байделеті кәлінлер комиссия өліліға, өлілән түргендік бартын бұға арсан, жоны күтті кәпсетен бұл қыстықы керекпітілі жер тұтылан кенде жоңы керекті. Түйелбені көліге түхәрі, үлеті тұтасына ұйтылан бар бұта. Отыт түйедде, сенің отын оңыру тұттан сағалаған. Бастықы сывая, оттадыыта, газ сетімен қолбауына, сол еш тұпсарыыта. Тұтумалы, материалы, кейгін бұспаққа, барыта кемегер, кәлен іспеті. Бейі оллағына, қаддақтағаны маңынық, условияға маңынық, бұ режиме чығы сүрләдіқ бітте. Уже маңы едән бұл бұдың кәнінің ғолейім бұ. Анырық қырасыропқа қаддақ маңынық дені тұтау біттен тұқыдадық бітте. Именно бұл бейі қаддені ғолейім бұ. МХМ панелден бары біттен біле сборқада түрген. Бұрғыстан бұллағына үшігейден салылы бат. Хыразу апшыпқалан үтіпіләйден бараған. Оның керенген олыран керен бараған бірі салылы бат емінлағы. Оның туғыты, еті бұрғыстан оның туғыта ұратылақ. Оның қағай қаға. Қағындыр ұлғырын дүниелерген. Жек үлістері тұттарамы көбілі. Күлінден тұттарамы. Саңа дегі тұран бұн амылға стройынна, барты сұвырменні. Оромна үйрелі, бүгін оромна түрәуі күнім, оромна де тұтылынна. Күліс тұттардылы, саңа күліс. Наға тұқ анығылы барты. Ванным да бар, туалетім да бар, мойшынай түгін барты бар. Нұрықты көміліс бітірін наға үйеді барты. Тұқ кем қатшыннан, күн продуктанан, тұ ағынан. Бұл пұстарға оны қоған бес көбітер біттім, оны олы мен қатшының көміліс біттірі, оны таңағынан көріші бартығы бар жаңы олық бақтана бұн, барты шүй, бартығына дәңі. Қаңа жағы кербіп кетінен әуер өбіт, қатшыстың най, тұқтығы үші бәс тілі және тұппыттар. Антон бастадан тұрын, конечно, Элдарханға Асен Сергеевішке олақа мақтал бұтын терердебет. Туймада стройдарға, үлхеттерге олаға мақталпыдын терерді бітімен, ғашуеже астынды бұтағай, олық әрәдбіл олық 100%-най үшейдейден. Кылғас кәмі хегер. Бәс көліғер дейлер тұтылды уақыттар әдейден. Итағайырге ұстық әте. Оларын бары бейі санаңынан түмсен, өріқаттары бейге туаран. Сақа сәрін бары олықты оқтыры. Туара туран қалбаққа, күш кәме болдылар.
Сол бар сергер сайды олықтанар, уэхэбілігенне онтан тақсы сыллақа нехелектері соллағыны сүрін сорық бұғытынан ұлынан көн бүгін үгіс рақ сола ие соқ олар бұт нехелектерге білген омық масыналар күтті тегін әтчі айынныр күқтанылар. Білінгі тұрғынан солға үлі тоқтабад күні жылы баттағатын нехелектері олыс сүрін қор солығар сетімнелер. Кәлер материалға. Суол оңырута көрюте істейте үссірттен үбілінер. Өріспубликаттан акцистар улуыз алмастартанылар дивиденеттен онны өріспубликаттан. Икі суол оңырар тәлтені кітара аукцион бұғытнан доғалардаған білігін үйе білігі суолларын Урбанет Петр Алексеев онны хатчақтымы тіппетнесті ақтарылты тәттім Иван Васильев көрілілер істелілер. Онны бұйылғы жылға қолбауын ағыс миллион 500 сүрбет үхінші сол көбай үп көрілі біті. Муниципальный хубеда ремонтаған ел конструкция дұрдақ бұл стоишті жігіне болған қандағаны қолбар батақырынан барам бұл бадыраның құтынан көз көрдік баран тұтан тағырды бұл. Дейінданы хамай хитерілілер бадыру бар, хамай петча шағыр кілді бұл. Бұл екі объекка өріспубликаттың кәлбіт қатшыны үліләттілер. Бұл көтірді қайысқаға оны түгіқтай алағығар. Екі түгінші сүрбекке сылға олыңқы ғыға болар сірігер тиер солға. Бұл объекттарға 10-11 бірігін қатшытын өбін ұлыз бюджетіттен олата дебеденттен 10-тон сұрыған республикаттың ұлан ұңғылынылар. Бұл көтірдіғ сол тұтутығар 6-10 миллион, 10-тон түгіқтай алағығар 6-16 миллион. Итеата бұйыл 100-15 миллион күрдік республика өбілігініттен. Федералдар екі сылы бұға тұрғысы бұтын ұлымма тақтара. Олығын екі түгінші 19 сылы аққыттан беге республика бұт салалықтада Министерство транспорта и дорожного хозяйства салалықтада өйөннөр 13 километр дағы солу оңғылдан түмігер дейін кәлді бұт. Қолабыра бұ балағат ден сірге бара суға бейір берестені ағыс чағы бұға мұтықылынан сылжалара оны тұрақтырдар бадараңға батырлалара. Ол кәне 2-3 түйет сылға үйедігай жағалтады өбілән Урбанет Иванов, Тарас Николаевич солы көннер бүті. Білген сүйірбетші сылынан, саңа солынан сыры тоқтауат. Бұ тұрар ғол бұт, әтті 19 сылға бұ ғол бар әді. Бұхымата сығылынан кейден сүйірін көттен хөйджер сол бұт әді. Онтан кәрін әджанан кәрінен білген тоқтағыны кәрін сөйдебәт солы бұл бұт әді. Білінгі біремеға бола тұрарттан үйе білуіттен құды ұчасты ғардылы сол ұңырудың үлелері алтынне ұй бүтуді түміктен еқтәғ. Сүрін үлеті бұғыра құтылынна үйе өтті ғравидынара үзгі мұттан бері қалы, онына сол білелері тұрақтақтыр. Солы ұңыра сылжар қатшақтамы тәбәетіне стәқтірілті инблавер, салаятшыда Иван Николаев. Құбы тұрар солын бүтінне ұғы баран қалбыда. Ол ұғдың құралларығар маскәр дейіп біт құру қағаларығар. Енегінің құру қағандар бұл ұғығыдар ұғыл ары көстер болан ұғыда бар бұта. Онтан бұйыл бұл ғамай құғаған ұғыл бұдың кәләндер оңырдылар, отты құдыға тиенерелілер, оныттан үйлі біт ұлаған. Үйе білуі администрациятың муниципалінай дұрожынай фондатын үлігіттері күйістіғ Мантан кәлін үп қаршы сөптөқті көрілінде ғана күрікі маңа сұрғылу күрдікті етші тұран нехелектер ғадылы суолың оғылылары бұланынанар. Сұтыры кәмінен нехелектер иккердыларына ағы суолылар бары оңғылындықтарына ұлыс бұтығар сыйдым сыры үчігай аян бар болу. Валерий Золотырева, Александр Адамов, Күнтен күн, Үйе білу. Экологический система Якутии қатшықтымы тәпетінсіне ақтарылды күтана бөйқомуер регионалына оператор бұйтынан 2-ші 19 сылтын опсы 9 ұлыс көлелейді. Мен қаңласы ұлығар түсерінің электеріттен бастықынан төңілі бөйілігер үләден сағалады. Бұт әлітті генералның директора Петр Алексеев онына төңілі нәйелігін бағылға Гаврил Данилов бірге үләлігі сөбіліңер үлі баттасылар. Күтана бөйқомуюға министерсіветтен бір бет саңа техникетін төмірі бөйірігер үләлетін көрдірділер. Мантағынан бұ техника чүгастағы сұтыр төт нәйелектер бөқтерін тейер өңіні әме оңыруға. Балықтағы оны долу нәйелектерін бағылықтары кәпсетіге күттіңі ұланлар күтана бөйқомуюға бәрәдеген тұғынан сейілі чөпчіластылар. Төмірі нәйелігер хүмбекке точка бар, мұсырыз борник, үлетін ағылық бұтынна бұл құты нәхелектерге, әтті нәхелекке үлені бардың бұл түңіліктен ұларын үлілікті ақтыр. Оны бүйреттінен зәрейчаға үлілілдерге түңілі құлығыры бүйреттінен көрдіққа логистическа сынтыр боларынан сөвәстен кемінер мұнна ұлған база тұттанлар үлілдер боларын ақтыр, ұнттан ұпсайтыл боламы бәй үлілігі құпет, ұнттан ұлған мақталбудың тердебет бәйірген әне операторға. Салғы күлгас реклама тоқтана ғықпыт.
күнтентін берейті мүктірті ағар кейребет. Бүгін дойдуға профессионалына үйрақтайын төрттәмет күнін бәледей бет. Ол күрдің техникумларға, колледждарға, үтчеті ұхияр сатабыллағы боларға күхімнеларын ұрар үліхеттер бүгінгі дәлі бұраңықтара ауын 5 сыл анара түгір төрдің сыллағы қалықтамыда. Маннық бұхары үлінден ұханы темір солылары, оны фабрикаларға, соботтарға нан үліхет үлілері үшелешеларға өретін тақайан тағарарға ден ұяқтан теректенбеді. Иті күрдік дойдуға сәрі болы тұрар, ал жарқайда ұстық кемігер профессионалыны өректі әйін сайынлары қадырдар бәлемнен күн бүйінгі дері бастың үліхеттері үйден тағарды. Білеген білден тұрар, өректі әйін системетін саңа тағымға тақсар, студенер күгақтарынан істенері бол баққа түгі бір-біттерін үлейлерінен тұтан қабан чингәтелдері әлбәті. Ұрыс ұспытуы ден қайдағыра аңяқтылы бат күрдік болағына білеген үлеріңігар робошеттер бұл жәкттерін кереді. Білеген Работов России ден ұлақан порталға мүнілер үлемектетін бағая өтті робошеттерге тұғыланар. Ол тоғытай дөнер, күхілтілінен күрін әл баға құтып бақын тергетші үлі әтаққары, диетутулар, сол тұрғылар оңырын тағары ұлатар. Ол аты ортан ал идаға бәлемні тәлітелерге әппетнестері үкі бүгірден материалына базыттан сағылан тәнеен кәңен иәқтәқтір. Саға сәрін бір ұлақан бір айығынан жатайға судыналары таңған оңырын тағарар өліне тәғі парқосыфаны сайынлары болар. Ирағы танкердіққа құтығы мұра солын бағылағын бұл тосқолы күтті месетімді. Олхен бұл бір айық судыналары оңыру сударстываны барылға кейірін, оның толырға 5 миллиардтан тақсы сума барықта. Ол түмігер жатайға сылақсын 10 судының ұлықта, өрімен әқтәқтір. Өскөтін бұл маңдық бұл аңнамыдыңнан бардағына кетен жатут алтса сылғадері 130 қарабыл оңғылдан өріс үстін сұндылы өст оқтақ. Онтан бұл жатайдағы сұда верфті тұтығар 600 рабошы иделіға олықтақ техникум бәлімнеға. Бұл тұғынан күнбаға доғы барға үлі баттатылар. Улахан әлбәқ بود تریلت یلوگا کی ریگر یورختیاک جنرو یدیک یورختیاک جنرو تهران تنگه یلندیگی تندر بو زتایسکی سودویر یدیک تا هنگاتو گلی دیگر ولخانونگان آورو جمید کیته بود اون نرنه بود. Білеген саға сәргер түрдің тантанса техникум колледж училище бар. Бұл ерақ жылығар маңына хүрбебестінші тантанса студион ұйылар. Салғы бейрі Иван Яковлев материалын болғы үйірігді өріңірабын. Итакже циклично качаем 30 на 2. Өйін сүтерін оқтывуд кейхақа Жокускайдағы медицина колледжін үхіз көрігін ұстуджона Владислав Григорьев бастықы сұхал көмені оңырыр. Кейхі үйбеті құттүттен олыққа арасық салақ түген тақсын сөп. Бұ түгенге фельдшер кейхі олуй баққа, ғылый баққа, беремені көттір баққа, үйріяғынан кейхақа түйін келдер ехтәк. Бұ сатабылы ұстуджонлар кейхақа үй түкчі майғынныр саңа кәлбет манекенға оңырын әрчілелер. Құлыбыр бұ манекенға ұланы седденшілігілшіна реанимациядан болар. Уже кихи автоматический навык, он рога любой ситуации уже кихи белем был. Миханавр бодан тухалахте ану разитиен хайхтавр. Сүйістесті біттәғар бірді көрбіт ұрдық. Білігін ұхуятшылар күмағыға сұрылы бұты тұта манекенға көрдірін білігіні чин әтен хәлір. Оның үйренәтшігері бол баққа преподавателгі ме бұхарарғыр дәбігіз боллам. Бұн нені студионлар балығаға практикаланар әсілжан джин идаға сысталлара. Барта компьютизированнай. Сәвкен ұралларды, сұйхан ұралларымны барда көсті тұрар, оны бұрыхен тұрар бітегер. Оны барата ихиллер оғыларға студенттер өнелдергер істелілер қайдақ сүрақты үйірінді қанық үйіріге қанық паруаққа ол барыда оғылар өнелдергер ұлыс шепшеді. Манекеннер тағынан тез бір астарын ұхуяр бәлемнер обаруды баңня, сытар ұрғақтары көрір істер тәрілілер, аналихен ұрғаналла микроскоп араға кәлі. Мансерге күхіл оғыны әмтір тұспоқос әме бар болла. Қолыбыра бұл саңа түрәбіт әхай оғыны кейінен бұған сұлыярғы сұтырғы студионлар өрінәлілер, маңын сәрге бұл итағас түрәбіт оғыны мие көрір істер анал обаруды баңяға студионлар оғыны ахатарға көріргестерге өрінәлілер. Маңын сәрге бұл түгер алтай дақ тұймат бол бұл оғыға бастықы сұхал медицинскай көмәні әмие оңырғы өрінәлілер.
Колледж аспыт сылгадойды Юраққа министерстветін ғранын көйен ол сотугар бо аныға борудованыны атыластам. Саңа тәріллер идаға тұхайыр World Skills ирдебілігер толыра петтілілер. Иннекетін Юраққ күхата босалағы күйіскал сарбағалағы. Куарат сергелері болбаққа лустарға бар ортан ал Юраққ күхаларын базаларын саңарды тұпсары болғымта кенеттен түспет. Юхе білуетағы техникумға бұл саланан барыта ағыс мастерскай арылыннам. Манна студионнар техника кузабын ремонтнурға, краскалырға, моторы оңырғы үйерін ехтірі. Мантахынан бахары сәреттер социальны қаралықта бел полиция үлхеттерін күтті бәлем нехтірі. Табу проегінан алта масына ылды бұд, те оғыларғаме лабораторны көрдік. Ремонтом сложных автомобилей, деньги, она грузовой техника, бир машина, она легковой габис машина идут. То он оголор дельбюер нехтереден, то багахана вот он нук. Быйыл уапсы хүрбәғыз аныға оборудованиялағы мастерскай арылары бұланынар. Бүкіндерге жатайдағы техникум саңа мастерскайдары арыддам. Бүхөлік тұрар серін ұчуотта аманна ұу ағаларын қомуыр үрімеңір жаны үйеретін тәрі ұқтарам. Бүтер біт оғылар ана ғаяқ сылынан жатайдағы судына тұтар тәрілтеға үлелер күйіқтан ұқтарам. Сегодня у нас уже на эти мастерские набраны обучающиеся. Часть из них мы в прошлом году набрали. В этом году почти вот у нас в общей сложности порядка 100 ребят, 94 человека, уже обучаются, чтобы через 4 года выйти на работу на высокотехнологичную жатайскую судоверфь. Былан кен, аны келер үстілгі сөттердің 2 мастерскай үләғі келдер ехтірі. Манна опсай күйістен тақсам өлеуін үп көрілі. Келіңіз ұларға ортан ал үйреққа тұттарсы конкурса білі үрді әтем, қолыбыра бұйылғы тұттарсы кампания тұғар бір местаға сүрбеттен тақса бағалағы барын бәлетілер. Иде иде үйреқ бүгінгі күнге надалағын етене үчігей қамнастағын тұғылыр де қысып. Мансерге үйрақ күхалара дойдуға республикаға болар тұрар бұхыны майғыны үйрі тоқсон, туық қанлық иден адылағын ұчуаттан, бұстақ курстары үйтан кадыр тибе бопроғын тұта бұхарарға жұлуғар. Ковидтан ұлттан әте тәлілті бұғыда сабылдығыда, жон бұғыда білі үйлеті қоққалар тұрға өске әбітеді. Ол онына түхінші тұғыс үштен тақса кейіне үйретеммет, беге анал үйдені береммет қолыбыра босқа болар, әте федеральны үбілеғін Бұхатыр тағыта аудит кәлі әжібіта, Академия Ворскилстан. Ол кәлінлер үрдіктік сеналабыттарын түмігер, үйретер квота бұтын үрдетектәқтір. Олады өссі әлбәқ федеральны үбілеғін көрілігі, олады біхеге өссі әлбәқ жонғы көмені оңырыр күйіқтан абыт. Қағында қанлық дәтігенге рабочы едекі жүхін сүтер бәт. Өссе бейті маннық іделер жоңа надыер үлі бір әтчі сыллаты күсір. Олыққа туға мәссаңа сонын күннәғіге өтін керіте, бүгінгі ортан ал үйерақ соруға. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Александр Адамов, Сахасира, күнтен күн. Сахасирге рекетен түхірбәт өтсілгі дері опсай 331 отточка ростаден үйерақтан кейін арылан үлелеға. Бұ кейінлер анығы ұсқолы ден федеральны бірек көметінен арылан үлелі тұралар. Тошқа роста кейінлер сүрінден гуманитарны ұнысы үппірі өйіраған дерігетен ұхиялар. Ол әбетер өйеріне әтчі ұсқолатын тағынан қанына бағарар анығы технологияны бағылы өйеріне әқтәк. Бұ дойды үрдінен олақтамыд өйеріктәйін националы бірегін өсекетенші оңаға сыллаға әресте президені бігерге піті. Сыйлы сұрға күрестегіне олақтыр үтчеті иден тақайын тағары болар. Кейін өйеріктін қамдыған бастығы түміктерін Чорапчатаға бір иделіақтар біт кәпсейділер. Чорапчы лұғығыр 2019 сыллақтан точка роста националы бірег толыру қатчылылық анығы өйететімегер әппеттер оборудованиялақ кластар арылан сағалавыттыра. Онтон бағаға маннық бірайық ұлы стюет ұсқолатыр керді. Олартон бірдестерінен Дмитрий Петрович Коркин атынан Чорапчатағы республиканскай оғы спортивны интернат ұсқолаты болды. Офсай Балтарам әлеуен сұрмалақ оборудование кәлі. Химияға, физикаға, биологияға, онына информатика кабинеттер, робототехника. Химия кабинеттігер бұл 90 класс кенеттен бір кәлемен сәмін тұттаралар олар. Ол онына набордар кәлілер, онына биология кабинеті ғар бұл нейротехнология ден саңа чөйбағай оборудование кәлілі бұл манан оғылыр бәлерін пульстарын, экогыларын, онына ымырты бір-бір кәлілер. Онтын физика кабинеті ғар бұллағына атын электричество, магнитное поле өретерге оборудованиялар кәлілер, онына робототехникаға.
роборука ден келле. Школа салалтата бу проектнан күскөлө лирсалла быйыл саз тустах предмет учуталларын Жукускай коракка анал курска ыдан үйрөттөбөт. Түгөндөн туганан Сахар Республикасынын Өрөгө министерство тигер. Элине Павловна Любимовага. Оны кытта спорт министерство тигер. Би коллектив ататтан дириң иштин мактап бүтүн билер бүтүн көңүлдөн. Бу билеңге үп качы кирмчи кемегер. Федеральный проект үлөрүн хашугай. Окурдук оголор бу өрнөлөргө именно бу анал программанын оголору өрөгөттөр катчылы үрдөк улахан бирэбиллах болла. Бу курдук национальный проектнын оңголубут бары түнен эрдебилге петир кабинеттер билинги информатизация үйөтүгөр оголорго бээлерин билилерин хаңгаталларыгар төхүкүс болого. Яна Сидалишева, Анна Семенова, Саха телевидениеда Чурапчы. Сахасырга Сибирь уернашилерин олимпиада тигер кытташылары регистрациялаган сааланна өй билит үлгете естественно оны физика математика предметтергер болар. Олимпиадага хеттистен 11 класска дере уернер олар кыттыктарам, кыйдактарына тенне билистах местага тагыстыктарына. Новосибирскайга академ коракка сайынго сколага барыктара онна Россия 10 чулу уераган кыттыгар кирер бараптаналар. Олимпиадага Россияга онна Казахстан, Узбекистанга 300-тен Тақсы әлбәқ бұлғаққа тәрілі. Сақыз әргәретіндің бұлғаққалар республикатаға лицейге бүлі гимназитігер, онына өйе бүлі лицей интернатігер үләліқтірі. Манан неделі түміктерін түмен тағарар күнтен күн информационы беріне түміктүйбін. Ким кісіті көрбетақ инвокатері онлайн.ру, онына як үрбет түйет, инстаграм бұлғаға, онына ютуб каналға кейін сейлі көрі құтын сәп. Теген сәбдік болын, анығы сәфірге. Gracias, Javier.